Danny Holmes ar yr asgell bella. Holmes ymlaen at Hayes. Cyffyrddiad Hayes mynd yn ôl at Holmes a'i groeso do at Michael Wilde. Ac oddi ar y bar, a Michael Wilde yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. 4 munud ar 20 wedi mynd yn stadiwm Cei Connah. A doedd ddim angen ail wahoddiad ar Mike Wilde. Clayton Green, taro'r bel allan at Joe Hunt. Hunt yn brwydro fo Danny Holmes ac yn mynd i'r llawr. Hunt yn teimlo, dylai fod yn cael kick osp. Yn dim diddordeb gan y dyfarnwr. Kieran Lewis i gymryd y gic. Nath i wiro oddi ar y wal. Ac o Pontypridd yn sicr na gwiriad oddi ar fraich. Un o amddiffynwyr Cei Connah oddi. Jared Wright efo'r bas yn canfod Kieran Lewis. Hunt di hwn. Hunt yn taro'r bar a di heb gael ei chlirio ar rywsut. Nath y bel ddim canfod cefn y rwyd. Yr ergyd wreiddiol yn tarrannu yn erbyn gwaelod y bar ar ail gyfla rywsut efo'r gol yn wag heibio'r postyn. Cummings. Fel hir ymlaen. Hayes ar ei hôl i. A mae Wilde yn y canol ar ben ei hun. Mendes! Mendes yn taro'r bar! A Wilde yn gwneud yr un fath. Ac o fewn mater o funud. Mae'r bel ar y naill ochr a'r llall o'r cae wedi taro ffram y gol. Allan at Owens. Owens dig at y postyn pella a Wilde yn canfod cefn yr hwyd. Ond oedd Michael Wilde yn cam sefyll. Ac unwaith eto, di Cei Connah'n methu ychwanegu at yr un gol o fantais gynnyn nhw.